Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dia peusesat ulama lé jih. Nyang keu nyan, peureté-peureté munafék-munafék nyan cit hana beutôi ulama bak jih, nyang beutôi cit ma jih ngon yah jih. Ha? Nyan ibu meuirak bismillah dan geumak. Ka tan beutôi ulama. Nyan tayue meudebat bak jih bismillah di depan. Lagèe Abu Syik ureueng pungo di Kanada. Jadah nyan. Nyang meureumpok, nyang meureumpok angkée si Abu. Ha? Lawan satu lawan satu meunyoe beuhe jih, ci woe keunoe u Aceh. Ha? Yue woe yah nyang keunoe u Aceh, yue lawan ngon kée uroe nyoe. Keuneuk kalon kreh jih, na agam pukon, pu bui pu ureueng. Ha? Bak ayat fitnah lam baroesa cukôp sakét até kok aku baca. Ka ipeugah Abon Seulimum ka geujak mat bak takue Abu Mudi gara-gara ayat meureumpok siat ngon putra mujahidin Aceh uroe nyoe. Keuneuk kalon kah na teuleueng kreh keu bèk surat-surat idéh Malaya, idéh Kanada deh. Ci kawoe keunoe ngon ka eu, soe agam uroe nyoe. Pu kah agam, pu kée agam uroe nyoe. Ha? Beu ka teupeue lé kah hai Abu Syik ureueng pungo. Ha? Beu ka teupeue lé kah. Baroesa nyang 2015, nyang peugerak acara Aswaja untuk rebut masjid daripada Wahabi bak Masjid Baiturrahman adalah kerjasama yang pertama kompromi FPI dengan Abon Seulimum. Ha? Huda dan Muna nyang peureté Abu Mudi dudoe baru. Ha? Nyang awai teuleubeh that cok masjid daripada Wahabi, nyang cok masjid daripada Wahabi di Masjid Raya Baiturrahman adalah FPI dan Abon Seulimum nyang bekerja sama kompromi kamoe meuuroe-uroe duek bersama Abon Seulimum meugerak cara kiban cara untuk tacok kembali masjid geutanyoe nyang ka dicok lé Wahabi. Ha? Soe peugah Abon Seulimum anti deungon FPI? Bèk ka peuna-peuna haba nyang kon-kon buet. Bèk ka peugah haba nyang kon-kon haba. Ha? Alheuh nyan Habib Rizik keuturonan zuriat Rasulullah uroe nyoe geucintai oleh ulama. Ci jak tanyong siat ubena ulama Aceh uroe nyoe. Bèk ka nyang benci keu FPI uroe nyoe di Aceh. Hana barang. Mandum ulama Aceh cinta keu FPI. Ci ka peuleumah bak kée siat ataupun ka ba lôn siat. Bak ulama teuh nyang ulama nyan hana seunang keu FPI. Ci peuleumah siat. Bèk meuka keuneuk mantong peugah haba. Ka ôk-ôk nyoe ôk-ôk jih bak media, embong bak media idéh Kanada. Ci kawoe keunoe. Bèk pakat ngon ureueng laén ngon kée mantong. Eh? Meunyoe han kujok bloh-bloh bak peurumpok ma bak tumpah bèk ka kheun ngon kée. Eh? Ureueng laén jih ka peuembong droe keu gèk geureutak nyoe, gèk geureutak jih ka peugah budé nyoe, budé jih ka kirém keunoe. Meunyoe han lheueh kée na, mama kutembak. Hah? Ka teusoe-soe putra mujahidin Aceh. Lan budé rayeuk kubeureukat. Peugah nyoe, peugah jih keu ulama. Hah? Haleue darah kah. Haleue darah kah. Hah? Peutrok siat, peutrok siat video nyoe keu Abu Syik. Abéh kah dengki keu ulama, ka teumeunak ulama meucalo-calo. Ka pike ka nyoe that kah? Ka pike ka beutôi that kah? Hana tom kudeungoe kah dari phon ka peugah haba jameun. Hah? Meusikrek ayat tan ka baca. Meusikrek hadis tan ka baca. Meujeuet keu han. Meufatihah tan trok. Assalamualaikum warahmatullah. Ka baca assalamualaikum lé beutôi. Barô gét kritik ulama. Meureumpok ngon lôn siat, meunyoe keuneuk kah agam keu. Bèk beuhe peugah haba surat-surat bak media peusalah ulama. Soe kah? Soe kah? Nyoe sigam nyoe kon ureueng beuhe bak media, kon, kon. Busyik kupeugah bak kah. Nyoe kon ureueng sigam nyoe kon ureueng beuhe jak surat-surat bak media, kon. Kapreh kée pat teuh kapreh. Meunyoe na ureueng bayeue kée ongkoh kapai kujak bak kah. Nak ka kalon nyoe, nyoe si agam pukon. Bèk peugah haba rot media idéh Kanada keunoe ka jeuet woe. Aci kawoe keunoe keuneuk eu kah agam. Bak ka teumeunak meuapui-apui ya Allah. Hah? Nyoe ilôn kupeugah haba uroe nyoe kubuktikan bak masyarakat. Ilôn hana peureulèe kuat debat keu kah. Nyang peureulèe lôn kujelaskan uroe nyoe bak masyarakat bahwa mandum ulama di Aceh mendukung apa yang dilakukan oleh FPI. Hah? Nyang hana seunang keu Abu Mudi peureté PKI, nyang hana seunang keu FPI peureté PKI. Kah berarti bijéh nyan. Ka payah tamah beusaô dua boh pingan teuk ilôn. Leumak mabök lôn deungoe. Kon, kon leumak. Sabab meunan ilôn. Ha? Keu Abu Syik nyan kan meunyoe kupeugah video keu jih payah kutrön bak glah that lom. 15 thon ngon kuyak peuet payah kutrön bak glah that lom gara-gara kupeugah haba keu jih. Maka jih lôn sebenarnya hana peureulèe kupeugah video keu jih. Cuma karena saya na ureueng pancing lé, soe nyang pancing-pancing lôn. Ha? Nyang pancing-pancing, nyang peupanah-panah lôn. Ilôn cukup panah aku. Sebenarnya sakét até meudreng-dreng lah até. Mah hana kupeugah video, sebab meunan peugah hana kupeugah video kan? Karena kupeugah video hibangan. Maka hana kupeugah video. Dan kujak balah-balah video jih bangai that lôn. Hana peureulèe kubalah-balah video jih. Ha? Tapi ingat, meunyoe meurumpok beuhareuem lilah kèe lillahi ta'ala kupeugah, kan? Meunyoe hana kuteumé, hana kupoh bèk ka keunong kèe. Ha? Beukaturi nyoe, ha? Kon ureueng retak gob, oh. Ho beuci ka, kan ureueng retak gob lom, kon, kon. Ha? Tapi ka ingat, lôn hana peureulèe kupeugah haba ngon kah. Adak ka balah video lôn 10 goe tah han kubalah lé. Dah hana peureulèe kubalah-balah video kah lôn. Tapi ka ingat, dubna tutoe kah ka fitnah ulama, dubna tutoe kah ka teunak ulama meudarah até lôn. Haleue darah kah, beuhareuem kèe kuteujeuet koh takue keuh. Meunyoe han kujeuet takue keuh hai Abusyik hai, kapreh. Ngon ka eu sigam nyoe, peue ureueng beuhe bak media, peue ureueng beuhe bak dunia nyata. Ha? Ka kirém alamat kawoe keunoe, ataupun ka kirém alamat lôn ka meurumpok ngon lôn. Keuneuk kah agam keutiga. Igak surat-surat beuhe dek bak media, ilôn hana kuteumé surat keu kah bak media. Ha? Hana kuteumé balah-balah video kah, bangai that lôn. Ha? Maka ilôn kon rot media peureulèe ngon kah. Ilôn peureulèe meurumpok langsong ngon kah. Ha? Kuta kaba peudeueng, kaba budé, kaba parang, kuterserah kah. Ha? Ka meurumpok ngon lôn juga. Pat kapreh. Ha? Lôn jak bak kah pih jeuet. Keuneuk kah agam keutiga. Surat bak media ka jeuet. Ha? Awak keunoe ka jeuet. Bencong kah. Tan kreh kah. Ha? Hana kreh keuh pane sagai su raya. Ha? Lagèe kuta keu kompresor. Kru su. Dia wah. Cik awak keunoe, keuneuk soe agam. Peue kah agam, peue kèe agam. Ilôn kan meunoe, hai kubalah video kah. Kubalah video kah, ka teumeunak. Nyoe keu awak nyoe teungku ben teumeunak teungku. Tanyoe hana gak teumeunak teungku. Ijih teumeunak ulama aja. Ha? Oke, teunak jih ka beungèh. Ha. Ha? Ha, meunyoe tanyoe teunak jih. Hanjeuet, nyoe jih teunak ulama jeuet. Alah, hai, nyang peureté-peureté dukung-dukung kah, awak meunaphèk-meunaphèk mandum. Ha? Awak-awak tan beuet dum. Ai teukucék-cék meubeuet tan. Ha? Ka peugah bah agama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapreh, kawoe keunoe. Ka tanda jumuh lôn, ha? Ka tanda jumuh lôn. Aku neueu kah agam kawoe keunoe, kawoe, kawoe. Ilôn bunoe hana awak pancéng, hana beungèh aku teungoh kritik pemerintah. Ha? Cuma karena ya pancéng-pancéng lôn, ya peugah keu masalah Abusyik. Darah. Hana ya ukée meulimong pih keu kah Abusyik hai. Neusampaikan siat video lôn keu Abusyik, neupeutrok siat. Ilôn hana peureulèe balasan video jih beuh. Tapi ilôn nyang peureulèe Abusyik meurumpok ngon lôn. One by one. Neukalon jih agam. Ha? Bèk beuhe peugah haba rot media, ilôn pahlawan nyan Abu Mudi Pulan. Atau kadang ikah le péng baroesa bak le kaplah caleng, ka kirém péng keunoe keu lôn kujak keunan, taduet inan. Ngon ipuwoe manyèt sapo, peue manyèt kah ipuwoe, peue manyèt lôn. Neukalon kah ka tagut, meuka teupeue tagut tan. Meutagut tan ka teupeue kalimat. Ka munafék sok. Nyan sok nyan putai kah, peue kalimat sok nyan meuka teupeue tan. Ka sok nyoe sok jéh. Beuet bak lapék kitab. Jak beuet meulom-lom ideh. Meulom-meulom ideh, i Mudi ideh. Maka jih beuteubiet beuet. Ka woe beungèh droe ulama teumeunak ulama. Ingat tan rah. Ureueng laén jeuet, ya, peugah balah-balah video ngon lôn bèk, piôh-piôh keudeh. Tapi ka ingat, ikah ka haleue darah dubna ka peukafé ulama, "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Soe nyang peukafé gob maka droe kafé. Maka ka peukafé ureueng. Maka ka haleue darah meunyo hana ka taubat. Eh? Maka kah hai munafék hai. Kawoe keunoe ka meurumpok ngon lôn, nyan sagai peusan lôn. Maka eh noe sagai peusan lôn, mudah-mudahan beutrok video nyoe bak Abusyik dan Abusyik bèk ka balah video lôn ka meurumpok ngon lôn. Eh, nyan sagai kupeusan. Eh, keuneuk kah agam peue lôn agam. Keuneuk kalon na kreh peue hana. Eh, nyan sagai. Hah? Barô kupatéh kah kaba ayat kaba hadis nyoe hantong kudeungoe pih meusigoe pih. Hantong ka baca ayat dari phon ka peugah haba jameun sampai noe hantong ka baca ayat meusigoe pih, hantong ka baca hadis meusigoe pih. Soe nyang munafék kah peue gob? Cit ka jaweueb siat bak lôn. Cit ka peugah siat bak lôn. Cit ka jelaskan siat bak lôn. Hah? Nyang na ka carông ka teunak ulama ka peugah ulama munafék. Nyang na carông ka peugah ulama sok. Hah? Ikah peunyakét até keuh paleng rayeuk. Iri keuh sabab Abu Mudi ramé murit keuh. Iri kah sabab Abu Mudi na geuék moto mewah. Iri kah Abu Mudi peurumoh dua boh. Iri kah ikam saboh gohlom na. Dub na ka trép ka meugadée deh bak yup punggong kaphé deh di Kanada. Sampoe inoe hak meusapeue keutan lom. Peue han beungéh keu Abu Mudi man? Hah? Adeuh jahé bangai embong lom. Sok-sok beuhe teuh. Ideh Kanada sang ka hanjeuet. Hah? Aci kawoe keunoe keunoe eu kah agam. Ha. Nyoe Teungku kon ureuëng geureutak gob Teungku, kon, kon. Ureuëng siap koh takue keuh. Hah? Kuteubiet tamong lam peunjara Teungku, kuteubiet tamong. Agama geupeurunoe lé nèk ku jameun. Agama ku meurunoe bak ulama jameun. Geutanom lam até lôn keubeuranian untuk bela agama. Ha? Jadi lôn rela maté untuk Allah dan Rasul daripada kah maté keuh demi Iblih dan syaitan. Maka oleh karenanya, hai Abu Syik, Abu Syik kapiôh. Meunyoe kah hana kapiôh, haleue darah kah, kapreh pat nyang na meurumpok kah, demi Allah kupeugah, takue ku kukoh, ngon ka eu soe agam uroe nyoe. Hah? Lôn kupeugah kon kareuna kuak bela Abu Mudi ini tu. Ulama, al-ulama warasatul anbiya, ulama nyoe waréh nabi. Walaupun kah hana ka akui nyan ulama, tapi lôn nyan ulama ku. Hah? Nyan ulama ku ilôn. Nyan ulama ku ilôn. Kemudian ulama beukateupeue lé kah, "Innama yakhsyallah min ibadi minal ulama," karena sesungguhnya ulama itu adalah ureuëng nyang yö keu Allah. Hah? Ureuëng yö keu Allah geuteupeue desya, soe kah hai bajeueng hai. Dayah keutan, murit keuhan, kajak u dayah kajak meuluem, kajak teunak-teunak ulama, soe kah? Soe, soe. Ya, mungkin teuk tasambong lom, nyoe neupeutrok siat peusan nyoe keu Abu Syik, bahwa lôn kon meunantang Abu Syik melalui media, tapi lôn tantang di dunia nyata ngon Abu Syik. Nyan mantong peusan lôn. Eh? Nyan sagai peusan lôn neusampaikan siat, lôn tidak menggertak manusia itu melalui FB, melalui media, tapi lôn ingin membuktikan di dunia nyata siapa yang lebih jantan. Jih pulông, keuneuk kalon na kreh peue hana. Aci siat. Nyan mantong saleuem lôn, lôn neujak pajoh busawo lé, bék imsak enteuk. Maka mudah-mudahan pat nyang na salah deungon syedara-syedara lôn, uroe nyoe mari bersatu, mari bersama geutanyoe berjuang untuk agama Allah. Lôn selalu mengajak untuk lawan pemerintah-pemerintah yang zalim. Lôn tidak pernah mengkritik ulama. Walaupun ulama itu ada berbeda khilaf pendapat, maka itu adalah rahmat. Khilaful ummah wa rahmah. Hah? Khilaf umat nyan rahmat. Maka hana masalah, khilaf-khilaf. Tanyoe saling menghargai ulama geutanyoe. Walau ulama hana sesuai dengan pendapat geutanyoe, tapi ketahuilah, ulama geutanyoe adalah saboh pegangan untuk geutanyoe tawoe bak Allah, taturi syurga, taturi neraka adalah melalui ulama. Maka oleh karenanya, syedara-syedara lôn, noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh mohon maaf. Mungkin lôn gasa galak teumeunak kon. Ilôn sigohlom lôn jak beuet awai lôn meurunoe teumeunak. Dan kemudian yang ayat tersebut kepada ureuëng-ureuëng munafik, "Waghlud alaihim," bersikap keras dan tegas terhadap mereka. Hana istilah lembut. Maka meunyoe na komentar-komentar enteuk nyang neupeugah Teungku kuat teumeunak, neubaca surat nyan lé sigoe. "Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffar wal munafiqun waghlud alaihim." Ha? Kemudian lom neubaca lom ayat lom, "Asyidda'u 'alal kuffar wa ruhamu bainahum." Ha? Bersikap keraslah terhadap kafir dan munafik, dan bersikap lembutlah sesama mukmin dan muslim. Maka meunyoe bak lôn, Abu Syik nyan ureuëng munafik nyang paleng rayeuk, nyang wajéb taprang, ureuëng peuhina agama dan ureuëng caci maki ulama. Eh? Maka oleh karenanya, perlu lôn tegaskan, lôn hana peureulée beugeureutak lewat media, tapi lôn perlu menyampaikan, jika engkau berani punya nyali meureumpok ngon lôn, kapan pun lôn siap melayani. Hah? Nyoe sagai peusan lôn kepada syedara-syedara lôn bandum, di mana ada kesilapan kejanggalan mohon dimaafkan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.